Ko waɗi kon fof, ko feƴƴi kon fof mi muññike. Naam. Mi ƴettane non aadi, ɓe sonjataa on. Ella ala. Ɗum wona hakkunde maɓɓe e Allah. Non. Ɓe anndi tooñe rewre nden fof ko nder ɗum kan Zina, ɓe tooñi mo. Naa non kan, o, mi neyri mo, mi neyraali mo. Non woni. Mi neyraali on, woni kam mi neyraali on fenaa. Non woniri. Quartier on no fof yonay seede. Non woniri kaaw. Golle makko on jokki. Non woni. O haa jakka e fijinaa. Non woniri. Kono ɓe ƴettane non aadi, ɓe wa sonjataa o. Ella ala. Si o waaway hootugo ko kan. E ɗo jo kaaw, ina sondugol on. Naam. O jiwo, gila mi anndi Kaalisina ko o jombi. Naam. Ɓeyni biro. Gila mi anndi ko o jombi. Naam. Mi anndi ko onon ne'i o. Naam. Ɓernande waali. Non woniri. O ɓaa mi nani hawre no ko suudu. Naam. Mi wi'i pellet, mi rondanto o jiwo kaamilu. Anndiraamo ɗum. Sabu needi ko ne'aa kon, Naam. ko needi moƴƴiri. Pellet. O si na ara ko tooniɗo mo, mi anndiraamo folto falta, mi anndiraa newɗo mo folto falta. Yumma makko e baaba makko waalike feƴƴini. Kono pellet ko e laawol newingol ɓe feƴƴini, e ɓe ne'ondiri kadi haa o sonnaajo woni e jurriya maɓɓe. Non woni. Haray milan anndi ɗum ɗon. Haray ɗo min mi ƴettane on aadi. Accu, accu, ɓa accu, ke ndiyam ɓuuɓu wulna ɗan kadi sen accu. Oya Abbaasi. Ɗum tan ñembingira e dow maggi. Naam. Si mi alaa ɗo, hiɗa waawi ƴettande Kaalisina aadi. Kono min on, a waawataa lan ƴettande aadi. Non woniri. A accay mi, a fankay goy. A fankayami, a fankayami. Anndaa ko non woni wowlude. A fankayami. Min na amuni ƴettande aadi. O, accu awa mi wowla goy. Hay son son, Abbaasi boobo fankii mi haala min kadi. A wowlii mi fanka. Hay son son kaali. Nani? Min sonkata. Ko gañanɗo sonkata, kawtal ngal no mi ñamminana sonko. Min naali ma men alay. On sonketaake de. Ñawta on sonketaake de. An ko ta men min ko wawi. Faamondiraani kam o wawi ɗo. Na men min ko. Ko ta men min ko wawi. Allah ko addi en kon. Ko addi en kon. Acce rejilen. Awa, ko yurmaani. Kaw, kaw. Muññe, muññe. Wa mi sonkani, mi sonkay ɗo goy. A nanaali miɗo ina. E Abbaasi, an kadi fanku fii Allah. Awa mi fanki. Fanki Abbaasi. Faalaake yen jaabondir. En jaabondirta e makko. Awa si ɓe jo yalte. Accu fii Allah ma, yalte, accu. Si ɓe jo yalte. Muññe fii Allah. Allah min, ndaare lan. Allah ndaare lan. Allahu akbar. Fii Allah ndaare lan. Allahu akbar. Ndaare lan min fii Allah. Mi jooɗi on, mi jeeji on. Ndaare lan min fii Allah. Ndaare o. Mi jeeji on, ndaare. Abbaasi mawɓe jooɗiiɗo fii Allah e Nelaaɗo. Si ɓe jo yalte yo. Haali, haali no ɓuri en. An kadi fii Allah accu, naa ko min. An nanɗaa mi junngo ngon yaltina. Mi anndi ko sabu addi lan ɗo, a waɗay doyɗo. Kaw, waɗe sabu an fii Allah. Min ɗum ɗo fof ko min woni ɗon. A wulline jiwo. A wulline jiwo. Kaaw makko woni moye wullinde de. Kaaw makko. Min mi alaa moye wullinde. Min mi o wujjaali lan. O fenanaali lan ko Allah muuyi yo min haɓu haa o arti ɗo. Si kaaw makko woni e wiide mi yalta, min miɗo waawi yaltude. Ko hakkunde ko fof ko bonere jikku mon. Bone jikku. Hey. Allah wota men jikku. Allahu Akbar. Anndi min, anndi min ko wonɗa ɗo o. Abbaasi, Abbaasi. Haalan e siraaɓe ma. Siraaɓe men kan. Kon feƴƴi. Sa yii mi ƴetti teppere am mi arii ɗo. Ko sabu safigoy taw mettinana. Anndi. Ko sabu ɗum en fof mooɓini en ɗo. Ko sabu ɗum. Awa innu kaaw safi. O, koko maɓɓe ni. Ono, an waɗata doyin. Koko maɓɓe ni, kadi ko enen arani. Kaaw, kaaw, mi muññani ke sabu mo. Ko sabu mo mi muññani. Moodi. Ko sabu mo mi muññani. Gasi. Safiyatu hannde o waalata ɗo yaada e ma. Gasi, on jaaraama. On jaaraama. Ɓay no miɗo anndi ko min e Safiyatu wonno e wondude ton ko wi'uɗaa wondema mi okkante aadi kon a accayno yewte ŋa faamondire. Abbaasi ko gorko. Na ɗo tun o wonata. Imo mar rewɓe goo. Ko min e Safi woni e wondude. Moodi, an kadi accu fii Allah, ɓay na ɗum addi en. Ɗum ko woni addi en kon ko yo laaɓu ko. Ñande goɗɗo waɗi o ko galle kaani sina ɗo e ndarton justice. E ndarto gaba. Wallahi, wallahi ndarto gaba. Yo ɓe yaa. E ndarto ko sariya wona e hakkunde mo ñande goɗɗo waɗi. Ene an a jaɓata. On ko heɓaano goy. Ene ko goynuma o fu. Kaaw on ko heɓaano goy. Na futtu woni. Kaaw fanke fii Allah. Eyo. Kaaw fanke fii Allah. Awa mi jaɓi. Eni. Wallahi mi jaɓi. Eni. Na. En halde goɗɗum. A hersinela ngi. Hersina on. O oyi. Si en haldi en fotti ten du. Haka sonku. Abbaasi men sonku. O, kanko kan a waawaali mo haɗude ko gorko, wi'a mo yo waɗu hakkille makko. Ni, enen ko enen ari. Ko arɗen wona wondema ko yo o fusu tunkori ka hoore am. Min ko Safi goy mi accani Safi o. Gasi, min kaaw makko wata lan wowlande wi'a yo mi en fof waɗen sabu makko. Aha. Awa yo anndu de. Ko ndu goɗɗo yoɓoto sohɗuma e jikku ma. Abbasi selangoy. Mi seli. Abbas min a heɓa langoy a neya. Famondiren fii ko aran ɗon ko. Accu Abbas o koy ko. Ndaaren laawol. Si min famondirta. A, te memmi ko waali fii Allah. Yo sen famondirta, mi sikka jonta e lan hoore. O, mi jontatama, kono sa fijiri tun, mi dartama, mi tippay ma ɗo haa yona. Yo. Mi tippay ma haa yona. En yewte to aren ɗo memmina haala. Abbasi, mi tippay ma haa yona. Baya inni, wona yo gere waɗu kaaw makko inni yo mi yaltu ɗo. Awa tippiya. O, oy. Kaaw, acce, acce. Fana no dina. Mi tippay makko, mi tippay makko. Ye, ndaɗon feere no juulire ñaame.